Yo, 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 yo. Maze vipi, meze fresh. So, uyu munsi ni video ya mbere tugomba duhereko. Tugomba duhere ku kintu c'uko umuntu wese utubona ari ku murongo, bikaba akajagari muri WhatsApp yawe. Ya, sinzi ko mubona nk'uyu nk'uyu Mandela aheruka 15h48. Rero uca usanga umengo biragoye, kubera buri gihe ubona umuntu ukabona umengo ari ku murongo, nawe yavuyeko kera. Kubera iki? Utu tuntu tuguma twizana ngo ari ku murongo, ari ku murongo. Ico ukora, ufyonda no kuri tuno tuntu dutatu, ugaca uza ahantu handitse paramètres. Murahabona mwese aho ufyonze paramètres, hanyuma ugaca ufyonda aha. Umaze gufyonda présence online, niho uca ufyonda. Hanyuma qui peut voir ma dernière présence online? Ni ukuvuga ngo ninde ashobora kubona igihe ndi ku murongo? Hariya baca bavuga ngo tout le monde, mes contacts sauf quoi. Ariko ivyo vyose wewe ntibiraba, uca ufyonda personne. Mwabibonye? Ugakura kuri tout le monde, ugafyonda personne. Umaze gufyonda kuri personne, uca usubira inyuma. Umaze gusubira inyuma, usanga hari ku murongo nyene, uri ku murongo, utari ku murongo nawe uriko yaga. Ni Comtel TV, mubandanye mukora like. YouTube ni DJ Comtel. Buca twiga n'ibindi bitari ibi. Mes chers amis, haracari kare.